Iuno et Pavo. Pavo, Iunonis avis, non contentus pulchro pennarum colore, etiam vocem pulchram desiderabat. Tum Iuno: Tu quidem, inquit, pulchris pennis ornatus es, aliis autem avibus aliae virtutes sunt. Aquilae robur, Lusciniae vox suavis, corvo augurium, non omnia habent omnes. Ut ceterae aves sorte sua contentae sunt, ita tu tua contentus esse debes.